kami akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. Dimulai dari teman yang sebelah kanan. Perkenalkan, nama saya Gede Raditya Pradana, nomor absen 5. Perkenalkan, nama saya Saiful Dewi, nomor absen 17. Perkenalkan, nama saya Sunda Putra Ali, nomor absen 25. Perkenalkan, nama saya Ikut Adi Pangguna, nomor absen 11. Perkenalkan, nama saya Gede Madi Adika nomor absen 3. Perkenalkan, nama saya Nilu Putri Galuh Bening Utara, nomor absen 18. Perkenalkan, nama saya Buka Eka Adeanita Selatan Krisnati, nomor absen 7. Perkenalkan, nama saya Tiara Nambari dan nomor absen 1. Perkenalkan, nama saya Eka Adeanita Selatan, nomor absen 23. Nah, teman-teman, tokoh yang berjasa dalam penemuan listrik adalah Michael Faraday. Michael Faraday lahir di Nottingham, Inggris pada tanggal 22 September dan pada tahun 1791. Pertama-tama, listrik yang ada di rumah kita dihasilkan oleh generator pada pembangkit listrik. Dari pembangkit listrik telah dinaikkan hingga 220-300 megawatt. Kemudian disalurkan melalui menara-menara suntet, yaitu saluran udara tegangan ekstra tinggi. Dari menara suntet, listrik masuk ke gardu induk untuk diturunkan tegangnya hingga 20 kV. Kemudian listrik disalurkan gardu distribusi dan tegangannya menurun kembali menjadi 220 kV. Akhirnya listrik disalurkan ke rumah-rumah penduduk. Listrik yang diterima di rumah kemudian disalurkan melalui rangkaian kabel pada penara elektronik. Setelah listrik tiba di rumah penduduk, arus listrik disalurkan melalui rangkaian kabel listrik yang biasanya berada di atap atau di rumah. Manfaat arus listrik tiba di rumah penduduk untuk menyalakan benda-benda elektronik seperti LCD dan monitor. Nah, teman-teman, itu dia proses penyaluran arus listrik ke rumah kita. Dan akhirnya kita telah sampai di penghujung presentasi. Terdapat beberapa poin penting yang telah dibahas, seperti pentingnya menghemat listrik sejak dini. Hal ini tidak hanya penting bagi diri sendiri, melainkan untuk menjamin penggunaan bahan bakar fosil agar tidak cepat habis. Kamu cantik. Oh.